Pa sẽn be n pals radio kelgr pʋgẽ tɩ yaa television taoolɛ be reg pʋʋsgã tɩ pʋʋsgã yaa sõor ekip pʋʋsg la wotone d yãka buudã gomde tɩ d na n sõs ne taaba d yãka buudã gomde tɩ d na n taas taab kibɛ wã pʋgẽ n gomd zamaanã yelle la zãma zems yelle. Monsieur Bari Yakuba Jacob, pa woto? Ya woto, wʋgda gɛtbã fãa, kelgdbã fãa gilli la d pʋʋsd Burkina Faso koamba sẽn be yilla sẽn be weloore ning b doose la d kos b doose ba yirã na paam laafɩ yĩnga tẽngã na kẽng taoor yĩnga bõnsa Wẽnnaam woto. Sakdame. Wẽnna a sã n yɩ to fãa a yel manegem bala. Nuga yaa bʋgsg bala. Yaa woto. Naab yã. Rãnda saag sẽn maan sõm-sõm tɩ bɛngã sɩng regsg bilf bilf. B regsdame. Võog bilf bilf. Fo pa yaa. Ay mama tõnd sã gom bala gom namba tɩ mi tɩ rɩ n tɛgem kɔa. Wala yaa sella rɩ n tɛg gom ne kom goam pa yembre. Pa yembr kɔa. Fãa n deen tɛge fo sũurã pa yik toole. Yãmb ka ne nebã zabdame. Tɩ fo sĩnda fo yaa tam yo bale fo nengã sẽn tɩ bũmb ninga tagemem kɔa. Surtout pa wat. Ayo, pa wat tao-tao ye. A wotone dende monsieur Bari Yakuba Jacob rũnnã tõnd be arb daare octobre kiiga rasmã wa 24 yʋʋmdã pʋgẽ la tõnd be d leb n pʋʋsda d saam-biisã fãa sẽn be Burkina Faso la zãma zẽng wa yãmb sẽn da pʋʋsd masmasã la d wilg t'a mineng Gilbert min n kẽe ne sɛba roogẽ wã Ahmed Yamego bãmb n be radio wã machine dãmbẽ wã télévision wã machine dãmbẽ wã na mikame tɩ yaa nuufo bõn-kongo sã yaa mam bii meng meng woto yaa bãmb n be be. Awa tãnsg bɩ koɛɛngã. Tʋʋmna mam bii meng. S maan biig n maa sũuri aye wo aye yãmb biiga wa bɩ koɛɛngã. N kam sẽn t'a lebe. Awa falanga. Be be. Bo yaa bedre. La n pʋgd sẽn be be fãa naage. Kõ yet yãmb tɩ lg n woka zakrã wa ning radio waka aye yãmb yɛl yaa sõma. Tɩ lg yaa zakarã fãa. Yaa sõma. Rẽnda nuufu bũn-kũngu bãmb n be télévision machine dãmbẽ wã Mikael Yamego bãmb na n get tɩ d koeesa t'a sõma sõma yibeoogã ad yaa Moyiis Sibri Sano na n ges caméra rãmbã yel dũnna wotone vẽenem naaba yaa Amadu Wedraogo. Yẽ yaa mam yao. Yãmb yaola yenda. Yẽ yaa mam yao. Rẽnd yãmb me waa ne. Mam kẽesa bilfu. Voilà. Yãmb yaoola vẽenem naaba. Vẽenem bãmb naaba. na n ket tɩ tele a get n bal yaa poe yaa wa no-lokr kiu bala. Yãmb ka yẽ. Pa tar na n maana wãne. Bɩ ya bɩ koɛɛnga. N yem mi tĩiri. Rẽnda Natali koalga yik pĩnd n wa n ges ne yẽsa manegr yelle. Yẽ yii hal ba ribsi. La pa yãmb saam-biis. Aye wa tõnd penneg rãmbã pa sõsd ne ba ribs rãmbã woto ayo pa naag taab ye bãmb sẽn yi wa zãra ne tõnd sẽn yi wa la saba. Ala dɩketame tɩ wa naag taab maasmã yẽmã kẽnga. Fo pa ya yella. Rẽnd ne masã wã na zemsã masã wã. A zems saam. Ao aya rẽnd yaa vẽenega rẽnd a Natali koalgã sẽn ges mensã manegr yella wakat kãng t'a Mikael Sani bãmb nengẽ masã la bãmb deegd fãa dɩkd n taasa tõnd kelgdba la télévision wã gɛtba tɩ sakdẽ tɩ boond tɩ yãmb paals radio la yãmb paalse télévision dẽnd sã ne tõnd me sãn be ka yibeoogã ka leb n be togsgo Sankar Bari yãmb yẽla zoe n gomame. Yaa woto yaa gom naba tɛgr Yakuba la woto gom sõmsã boondame t'a papa m sũurã noomã ne Burkina Faso koamba. Bala kom yooda zoet n soalgda. Bãmba mam pa mi b roagdba la bãmb me roagdba sõngem tɩ lebg sõma tɩ n paam n deeg n zã. Bɩ d pʋʋs n kõba. Wala. Tɩ b tek zogdo. B tek zogdo. N wa naag sõma zĩig. Wala. Tɩ sõmba lebg nonga koamba fãa la yaa sõma wala b nonga yɩɩr. Wala dẽn monsieur Bari Yakuba Jacob Salamata tab soaba tõnd na n sõm ne koamba pʋgdba tãnsb n bi wã pʋgdba la koamba fãa pʋgdba la yaa kom sõmsã me pʋgdba. N pʋgd sẽn sɩd waoogame. Yo mam sõdb lame n pa tõog n sabe kẽng tɩ fo yela zu-noog saba. La a Fatima yaa mam pɔgdb me. A yẽ yaa mam pɔgdẽngã, bas yẽ tɩ. Ah, yãmb pɔgdẽng la bãmba. Maam n dog yẽ. A menga mi rogmã yaa la a pa sakde la bas kɛt. Ya woto la. A pa sakd. Dẽn mam tara pɔgdã seelame tar pɔgdb rãmba, wala seng ne bãmb n kẽng kɔa. Yo, a gɛ Fati Bari me yaa mam pɔgdba, la a pa yetɩ wa sõd pɔgd dãmb yibeoogã ye salmata. Ya woto la. Dẽn monsieur Bari d na n kẽnga sɛba ne wam zut n koees wa tɩ ges bõe bebe. Le Quotidien rũndã yibeoogã a pukame n wilg tõndo tɩ ray ning sɩ tɩ yaa arzɛka ray Moscou sẽn na n tʋme Burkina Faso ne Russie zoodã pʋgẽ wã. B yeelame tɩ Made in Burkina wã a kẽnda sõma Russie. Burkina n tʋm tʋʋm ninsã nooma Russie tɩ b geta sãn ne yam leoogo. Leb n wilgame tɩ Alliance des BRICS, Burkina Faso wilga n bala tɩ yẽ yaa pere n na n kẽ BRICS pʋgẽ. Leb n wilgame yaa sa tɩ promotion du tourisme a Waga wã, ad yaa nug tikr la ONTB wã paam yã ne mairie wã. Leb n wilga tõndo tɩ põ wã sẽn be Tarfila ne Bãnfoorã soka a sãamame la noe la b rɩk tao-tao sẽn na yɩl n tɩ nebã tõog n paam n ket n kẽ tẽnsã wa sẽn segde wã n be Le Quotidien sebrã ne wamdã zugu. Sed wa yaa sebrã pʋgẽ la d na n kẽng tɩ zĩ-kãngã yaa vũn-vũnã koeesã n bɩ sebrã nengã naasã zĩigẽ. B kẽnga ne tõnd Université Joseph Ki-Zerbo, ad beene wilgame tɩ karen-biisi la b gɩdẽ n pãbe la põ koeesã n vẽnege bũmb ning sẽn be be la b zẽkd koeese n wilg ne pa leb n dat tɩ yel bãmba buud beene. D na n mikame tɩ malu soolmã b kẽnga ne tõnd beene wilgame tɩ zĩig poorẽ t'a tak tɩm take n da be beene la yel-kãngã kolga weoogo. Sebrã nengã naasã zĩigẽ wã b gomda ne tõnd wotone. Ad b kẽnga ne baraas ninga sẽn be Tourni wã tɩ beene wilgame beene a sõngda ne bugmã bo tɩ énergie wã la biisrã tara kʋl-kãngã yẽdbo tɩ sɩd wa goma yelle. Sebrã neng 13 zĩigẽ tɩ tãagã neng 14 zĩigẽ gomda ne tõnd saaga niibã bobo dila so wã ad sãanga sẽn yaa teed sãanga yɩ wʋsgã pʋgẽ. Sɩd wa gomda yelle sebrã neng 13 zĩigẽ tall n tãagã neng 14 zĩigẽ yibeoogã wotone. D na n mikame tɩ tʋm tɩ laafɩ lebg n kẽ Burkina Faso wã rog mik na namse sẽn zẽk b noor n kẽng gãmbaag n lebg n wa ad b togsa b kẽnda sẽn yɩ to-to tɩ be sɩd wa yaa sebrã nengã yoobã zĩigẽ. D na n mikame tɩ tar fɩla põ zĩig b kẽnga ne tõnd n wilgi tɩ gouverneurã sẽn be Kaskadã ad b yãndsa kẽna so-kãngã zugu la yaa sãangã poore la b rɩk noorã wotone. Sã n yaa ne lozinda tʋʋmda yelle bobo dila so-tẽngã pʋgẽ, professeur Agima Tõng Biano bãmb kosame tɩ karen-bi-bɛd ninsi b sẽn boond tɩ étudiant rãmbã n wat beene n maan b boond tɩ stage rãmbã bɩ b gese tɩ b tõog n kẽesa sɛ pʋgẽ la no-kẽndrã paam tũubu. Sebrã neng 18 zĩigẽ b kõta tõnd koeesa wotone. Ad yaa sɩd wa yaa sebrã ne wam zug koeesa la wotone, monsieur Bari. Aujourd'hui au Faso, Aujourd'hui au Faso rũndã yibeoogã talla tõnd n kẽng n tog n wilgi tɩ kooba tʋʋm paala teedã yaa teed sõor bãmb tusa nii la b rɩk yaa n na n kõ neb ninsi sẽn yɩ tɩ la tɩ b yib tẽnsẽ tɩ boond tɩ PDI rãmbã la koadbã na yɩl n tɩ b tõog n kɛɛs b menga sã n ne projet ning b sẽn boond tɩ puits de terre a pʋga. Leb n talla tõnd n kẽng n tog n wilgi yʋʋm 83 président wã Cameroun tẽngã naaba sɩngame tɩ b laafɩ wã yelle bee goam pʋgẽ tɩ b be Genève rũndã la tɩ yi goam n gomd beene la nebã tara rabeem ne sã n yaa a pol bɩa loogr poore yella sẽn na n yɩ to-to. Sebrã nengã nii wã zĩigẽ sulgrame be kãnga yaa beene me la d na n kell n pa sebrã nengã tãabã zĩigẽ wilg yãmb tɩ Burkina Faso Conseil supérieur de la communication wã maana nug-sõore supermarché rãmbã tãabo. Sebrã nengã tãabã zĩigẽ vẽenem na n puka beene premier ministre sẽn yi n gome tẽn-kuga yella adi rog mika yel-gɛtba waa neb lekre. Sebrã nengã tãabã zĩigẽ vẽenem pukda beene minigame tɩ zabr wãnkat goama yaa nin-buiidã yembr yembr yõoda la b sõmba ges bɩ yaa tẽn-tõrã fãa gilli koglga la b sõmba gese yaa wã la Aujourd'hui au Faso rãmba lek ya. L'Express du Faso ya bene la d na n kẽmasa tɩ b talla tõnd n kẽng la Costa Banka yella tʋʋmã pʋga. B wilgame tɩ masã yaa ad tõe n pɩɩga b tʋʋm noorã sẽn be waga 2000. Tɩ bala paka bãng postal beene yãmb paamda pɩɩsa vẽenegã. D na n mikame tɩ l'Express du Faso talla tõnd n kẽnge nin-buiidã na tõog n zems taab la wʋm taab hakɩk tõog n zĩnd ne taab sʋkã. Rog mik la namsa sẽn na n tʋm bũ ninga pʋgẽ ada bee sebrã nengã yiibã zĩigẽ. D na n mikame tɩ ret-rete rãmbã tigs kẽng 63 n soaba yell pʋga la b tall tõnd n kẽnge n dɩka n ning sebrã nengã tãab zĩigã. Wilgame tɩ neb nins sẽn zĩnd b tigs kãngã pʋgã yaa b fãa kosame tɩ laafɩ tõog n zĩndi d Burkina wã. Dẽnde paamda koees vẽenega zĩ-kãngã sẽn rɩ boodb n koeesã b wilgame t'a DS yaa ned sẽn da gõe yaa la b mikame tɩ telefõn n paas ne korgo n dag n bɩ a sɛɛg n ta gõe sebrã nengã naasã zĩigẽ. B wɛgsa sebrã pʋgẽ masã n wilg yellã sẽn yaa a soaba. B leb n talla tõnd n kẽng sebrã nengã naasã zĩigẽ bɩ yaa kibe ket bã maan b koeese. B yeelame yaa yeele homme d'affaires dãmbã n paas neb la ninsi sẽn zɛɛd b zĩisã yaa tɩ b basd pʋtã. Sebrã nengã naasã zĩigẽ b gomda ne rotone tɩ y paam koeesã vẽenega à l'Express du Faso wã ne wamda zo-koees la woto. Salamata tab saba d kẽng l'Observateur paalga tɩ l'Observateur paalg talla tõnd rũndã yibeoogã kẽng tãng-sɛɛga école tãng-sɛɛga be école la paamame tɩ b kell me n tog n baase n boond tɩ normalisation wã la sõngdã yaa Move Africa bãmb n kɩt tɩ kambã na n paam karem zĩiga sẽn yaa fasi sebrã nengã tãabã zĩigẽ vẽenemã wata wotone. B yeelame t'a Suleiman Badiel sẽn yaa secrétaire général n confédéral syndicat fédéral SYNTER, yaa secrétaire général fédéral SYNTER yĩnga la b yeelame tɩ b ratame tɩ gos neerã rɩk na kẽnd buud toor-toor sẽn da yɩlẽ tɩ karengã a yɩ sɩrga la a kell n sek karen-biisã fãa gilli b raaba yaa woto sebrã neng piiga la a tãabã zĩigẽ kibara wa wotone. Audiovisuel burkina be wa zĩigẽ bãngẽ tɩ Conseil supérieur de la communication wã kɩtame tɩ b yamse mokrã sẽn ning mokd ne zãma zẽs radio rãmba bɩ b kiba roto n tʋmdẽ wã n boond tɩ synchronisation wã yẽ pa le tõe n maan sebrã nengã yopoe zĩigẽ kibara wa wotone. École la yikame rɩɩb nins sẽn tõe n paas yãmb koamba kal kõt bãngre ade b gomda sebra nengã a yooba zĩigẽ. B leb n wilgame tɩ Israɛl sẽn wẽed Liban wã Afrique yaa nasa dãmb sẽn boond tɩ victime collatérale dat tɩ yĩdgu n tat bãmba bãmb foora ne tarfɩla sorã bãngẽ tɩ wakat kãngã wã kẽnda na n yãmsame sora sãamame la yaa pont n boond tɩ pont d'urgence pont la b na n lugunda sẽn da yɩl n tɩ kẽna lebg n sɩngẽ kalaka sebrã nengã nu la a yopoe zĩigẽ kɩba yaa pʋga ta to ne salamat tab soaba. Monsieur Barry, dernier le pays là ges masa à le pays tel ton conseil supérieur de la communication tumda programme a wiliga meti supermarché ram santa table son nugu te bala mana longom senkede ne rato se zugu sebra nenga yobe zingu wa ab gomna ne woto ne togom poge an ve sengehe bi sa cancer ham patar fam adrunna sebra neng pila tabe zinge gomna me wiligde bũning sẽn kɩte tɩ segd n pʋgẽ n gese la wakat la ninga da segd n pʋgẽ n gese la a sõm n dɩk wee to-to fãa b goma yelle sebrã neng piila a tãabã zĩigẽ. Zʋg ne économique du Burkina sẽn maan Moscou wã wilgame tɩ yaa tʋʋmdb sẽn tʋmde sẽn na yel n tɩ tẽmsã yib zoodã a kell n paam pãng n paase sebrã nengã yopoe zĩigẽ yaa woto n be beene. D na n mikame tɩ zʋgna la rãmb tall la tõnd n kẽnge école ning sẽn be 1200 logement wã n kẽng na n tog n gese pagba n koosd rɩɩbã ne karen-biisã beene wã la b tɩ mikame tɩ yaa yolgem na n yaa pipi tʋʋm pakre neb nins sẽn koosd b rɩɩbã yĩnga la lekol la taoor dãmb yĩnga. Dẽnd sebrã neng piigã zĩigẽ wã yaa woto n be beene. Ad le pays sõsame ne Yves Kafando yaa bãmba n be sul ning sẽn zabda ne frauda taoore b wilgame tɩ sẽn kaoos yaa a ded da pa tolg n zabd zabr haki ye ka zĩig zãng n kɛɛd ne frauda ye sebrã nengã yiibã zĩigẽ wã yaa woto n be be. Révélation koeesa wilgame tɩ zĩ biisã raab poorẽ ketame tɩ neb paam pagã yen belg n deega tus pisoobe sebrã nengã yepoe zĩigẽ yaa woto la b gomda. Dẽnd yaa le pays wã ne wamdã zug koeese bũmb ning sẽn be beene la woto ne rũnnã tɩ d taasd yãmbã. D na n wilgame tɩ sõorã sõsga no-kẽndrã rũnnã wã d na n wa paama rogã pʋka koeese tɩ d na wa tall lame tɩ kẽng n tog n ges teed koosg zĩiga la teed koosg zĩiga yaa meebã teeda toor-toor la yãmb yã yaa bal kuisaka pʋgẽ la a paka kulemse. D sã n wa tall n kẽng beene, y sã n lob y nifui na yẽeme teed buud toor-toor be wa kaaro rãmbã sẽn yaa kaaro wã buud toor-toor ya neeb neebã yita ro-kãngã pʋga lavabo rãmbã n paas ne goeelã sẽn tõe n maneg zĩig pʋgẽ n ta ne wã lirame teegẽ wã fãa bee zĩigã pʋgẽ. Y na n leb yãame dusã pʋgẽ teeda toor-toor beene la ka la bilfu d na wa n tall yã tɩ y paam vẽenem zãnga zĩ-kãngã. D sõora sõsgã pʋgẽ dũnna me, d na n le wa lebg n wa tẽngã naab sõsgã pʋga la tɩ d nebã sẽn sok b sokr ning tɩ b leokã, d na n wa beene me tɩ y paam koees vẽenega zĩ-kãngã me sẽn bari pa woto. Boto bata. Ao dẽn sã ya boto, d na n tɩ kõog ne bũmb bilf moasã la d wa paam yel-bũndã ne tagsgo yãmb sẽn na n vẽnegdo. Kõn fo kẽng rãmba yãagdr lame Alaji Zɩɩd Abubakar Sɩd naab kõtd yel-bũnd ne tagsgo sõor sõsg raar fãa. Monsieur Bari, yãmb na n kõ tõnd vẽenemã pʋgẽ. Yelame tɩ yel-bũnda rũndã yibeoogã Alaji wilga tõnd tɩ ra-kãag rãmba b yel-wẽnd yaa yentãa yaa tɩ wãnkat fãa bãmb sẽn yeel la sɩda baab wa n yage b pʋ-yagbã lebg sɩda rãnd b yel-wẽnda yaa yembre ligda rãmba yãmb yel-wẽnd yaa yembre tõoga rãmba yãmb yel-wẽnd yaa yembre yaa yãmb bũmba fãa sẽn yaa sɩda rẽnd gomda nekda tõnd la a tẽeg tõnd tɩ baa tɩ neb nins sẽn pʋgd b yãmb n dat n dɩ wa sã n pirsd yãmb tɩ yãmb kẽng zĩri wã sor zugu bɩ yãmb mengã tagse la y bãngẽ tɩ pa wãnkat fãa la yãmb tõe n togs sɩd ye. Rẽnd zĩ-kãngã yãmb me sã n wa yã tɩ b rat n tusa yãmba tɩ gomda yaa goleng tɩ b yet yãmb sẽn yeela la sɩda bɩ yãmb me kẽ n bʋgs y menga nin sak tɩ m konga ka tɩ pa maand y bũmb ye rẽ n paasd y burkĩndlem la a paasd y tɩrlem sã rẽ n na n wa lebg yel-wẽnd ninga sẽn na n vu yãmb kargã n kẽng zĩisã fãa gilli tɩ ba yet tɩ gesa zagla baa sã n zĩ maasmã pʋga tɩ climatiseur ning tɩ bʋgsa yẽ sã n zĩnd n tags a rɩbɔk 90 sẽn be sora zugu tɩ a pɛlengã wẽ pã tɩ tʋʋlga kaooge sã n yet tɩ zĩigã tʋʋlem la nebã fãa yet tɩ zĩigã sɩd tʋʋlem tɩ yãmb yaool n zĩ climatiseur pʋga yaa zĩ bʋg n tʋʋle yaa bõe yãmb pʋ-yagb fãa wat n baas n lebga sɩda bɩ y sõng tɩ nebã ra tũ yãmba n meneme tɩ bale b sẽn pʋgdã pa sɩda la b ne ye yaa yãmb sẽn tar bũmb ning tɩ b rata la b sẽn ne wã wẽnna sõng rakãag rãmbã tɩ b yiis b meng yel-wẽn-kãngã pʋgẽ ãmba rẽ rakãagr pa tar yel-wẽndga manegda nebã yɛla fãa gilli pa woto. Alagi paasa tagsg rũndã yibeoogã ye tɩ wãnkat ninga fo sẽn tolg n zems ne a sʋɩ-tãan ning fo sẽn mi wã n são fo sẽn na n tog n pẽneg ned ninga sẽn dɩkda wẽnd gomda n golme n yag n zãmb n yiisi a tɩ yeelame tɩ bõe d tẽege sʋɩ-tãan ning fo sẽn mi wã yaa ãnda yaa fo sẽn mi ned ning t'a saba pa tẽ tɩrg saba n yaa zãmb saba n yaa pʋ-yagsa n yaa maan kɛgr saba la fo yẽ mi-a lame t'a a yaa woto la fo mi-a lame ned baa yen pa rat n pẽneg wẽng sab ye la fo sẽn yaool n pẽneg yẽ ne a sẽn yaa maan yoog sab tɩ fo mi-a wã yẽ são fo sẽn dɩk f mengã n tog n pẽneg ned sẽn wa n yãs fo taoor n na n gom wẽnd goam tɩ fo mengã vẽneg n neeme tɩ pa wẽnd goam la a sẽn gomda ye a golemda yɛla na n yiis fo sẽn bee wa walla sãam fo tẽebã bɩ fo vɩɩmã wãnkat kãngã fo sẽn zãag f meng ne yẽ saba sẽn yagd t'a pẽe wẽnda n tɩ pẽneg sʋɩ-tãn ning fo sẽn mi tɩ yã wã saba yaa yel-goalem saba la au moins fo mi yẽ yel-goalmã tĩiri fo na bãng n gũusi t'a yel-goalmã ra ta fe rẽnd yẽ lagengõ n são ye wa lagengõ Alagi gomda koeegre la wotone bɩ d kẽng yaa tɩ pʋʋs ãnda. Kõn fo kẽng de monsieur Bari d lebg n waame d na n paka sõsgã zaame yãmb da pʋlmã nebã tɩ rũnã y na n kell yãka tẽngã naab sẽn leok ning nebã sokrã pʋgẽ wã dẽn tõnd na n pʋgã yãmb n kẽng zĩ-kãngã. Barka salamata tab soaba tɩ yaa capitaine Ibrahim Traoré sẽn sõse ne radio nationale a Chantal nin-kɛɛmã tɩ a Burɛma Kindo Aramatu Sano ne Edo. Edowe Menchat donc pɛ rik n ning le pays tɩ tõnd yõngd bilf bilfu tɩ d pʋɩt ne taaba. Rẽnd rũndã yibeoogã yasa Wẽnnaam sẽn kõd ween ning tɛka na n le kosa nebã sugri n dɩkd sã tõnd me sẽn wʋma bilfu n le taase. Gom lɛɛbg yaa gom tuudgu sẽn wa n tɩ pa zems bɩ maan sugri tɩ tõnd me mamsdame sɩda. B sok b lame n na n gese ãdem-biisã vɩɩm rũndã wã yaa toogo, yaa bõe yam la yãmb gãneg yã n na n tõog n kogl nebã sẽn lebd b tẽes nins b sẽn da yik n toeemã n lebgd rũndã wã. Yãmb maanda bõe n tõe n koglba b sã n lebe b tẽnsẽ wã? Capitaine Ibrahim Traoré lekame neb wʋsgo sẽn leba b zĩisẽ sẽn yaa b tẽnsẽ la zĩig sãndã me baa tɩ tõnd sodaasã sã n kẽebe n deege tõnd yeta nebã tɩ b na yãnes nanda b yãnse tɩ manesg n na n be be tɩ bale tõnd sẽn get to-to wã bãng tɩ terroriste rãmbã me tara b nifr n get gesg yɛl kẽere b pʋgã. Rẽ wã kɩtame tɩ zĩig sãnda tõnd deega sẽn ta kiis bʋg wotone la d pa kõ nebã sor tɩ b na n kẽ nand ye. Rẽnda tõnd na manes manse n pa tõe n sõd manesga yɛla yʋɩ ka n kõ yãmb ye, bala yaa yõ-koglg wɛɛngẽ la sã n wa manes n sa d tʋmda neb tɩ tɩ yãagba tɩ b kẽ. B sã n kẽesame d na n gesame sẽn maan to-to tɩ wala koom yɛla zĩnd wa foraas rãmba bɩ nug tʋʋm yɛla sẽn tõe n sõngba tɩ b tõog n zĩndi. Ministère ning sẽn geta action sociale la me yelle action humanitaire bãmb me semaine na sẽn loogã b zoe n gilgame n ges zĩis kẽer n leb wa maan maam la poara tãm gese. Rẽ wã kɩtame tɩ tõnd geta rẽ fãa gilli na yɩl n tõog n yãagba n teelba tɩ b sẽn na n tʋg n zĩnd zĩig ninga bɩ sɩd sak vɩɩm goma ne maam bit yelle la mam pa ne zule kãngã wa b sẽn gom to-to bit yella ye tɩ tẽns sãnda yẽ sɩd be centre est pʋgẽ d sẽn sõmba lebg n tog n zĩngi la tʋʋm yẽ nan keta bale beene wã me wet n sɩd be be d sẽn sõmba lebs neba n tɩ kẽese ne b tẽn-dogsẽ la tõnd wilg rãmba la sã n wa ta maneg rẽnsa VDP rãmbã ne sodaasã na n kell n yãagba tɩ tʋʋm kãngã a be baasgo tɩ b zĩnd b zĩigi. Sokb lame na n ges yaa yãmb rɩkda sodaas n paasdẽ na yɩl n tõog n zab ne terrorisme sodaasã rɩkra a bee zĩ bʋg wãnkat kãngã tẽngã naab lekame yaa tõnd ket n sɩd be rɩkrã pʋgã yʋʋma a yiibã a bãng tɩ tõnd sẽn dɩk sodaas t'a sodaas tus pistã la tõnd sẽn dɩka n na n kẽese sodaarã pʋgã d leb n wilgame tɩ sõora paasame la zĩ-kãngã tõnd wilgdame tɩ yãmb sã n wa yã yella wotone wã yaa bilf bilf la maanda pipi wã tõnd dɩka sodaas 500 leb wa rɩk sodaas 200 lebg n pʋgd n dɩk 215 yã wã fãa gilli yaa sabab tɩ mam tũnugd ka n pʋʋsd AES tẽnsã sẽn lagm n yãag tõnda tɩʋsga wãnkate na yɩ tɩ paam zãmsgo bala yãmb sã n dɩk ned na n kẽ sodaara tɩ la tɩ yãmb zãmsa sodaara tʋʋma. Nigɛɛre tõnd neb zĩnda be n zãmse, Mali tõnd neb zĩnda be n zãmse, Togo tõnd neb zĩnda be n zãmse, rũndã tõnd wilgdame tɩ tõnd gãda yella d nugẽ bale nasaar tẽng nebã tẽnsã sẽn serg n bas tõnda tɛka b kell n kʋrga wala zãmsg ning me bãmb da wat n ni n yet tɩ b na n zãmsa tõnd nebã. Rẽ wã kɩtame tɩ zu-bʋka yasa tẽns yaa tõnd tẽn yagse tõnd neb sẽn da tar zemsgo tɩ tõnd sodaas nin-kẽngd be n zãmsdẽ bãmb dãmbã yikame yetɩ tõnd ne nasaar dãmbã sẽn yãmsa bãmb me na n yãmsame n tol n deeg dig tõnd karen-biis nins sẽn be bãmb tẽnsẽ wã tɩ b lebg wa tõnd tẽngã ka la tõnd me lek b lame bale bãmb me neb sẽn be ka tõnd me lebs b la b tẽnsẽ tɩ yɩ lekrã la woto la rẽ loogr poore yaa tɩ tõnd rɩka yella d sũurẽ n sɩd zõond toore. Tɩ tõnd sẽn dɩk b rãmb tʋʋmdã fãa, tõnd getame tɩ b paam zãmsgo, tɩ bala zãmsgã, zabrã zãmsgã, yaa yãmb me sẽn be zabrã pʋgẽ la y tar zabrã periãns kãnga, bãng ning yãmb sẽn yã zabrã pʋgẽ. Yaa rẽ la yãmb tõe n dɩke n karem y sodaasã tɩ b tõog n tũnug rẽnda tɩ maoorã yɩ sõma. Rẽnd tõnd be n na kẽnd kãng pʋgẽ, form b lame tɩ formation yaa sõma, zab teed be be tɩ d paasdba, d ket n le baoodame n na n paase n na yɩl tɩ b tõog n kẽngẽ tɩ tẽngã paam laafɩ la paam koglgo. Le sok b lame n gese, yãmb gesame n na n lebg n siglg sodaara tʋʋma buud toor-toore. Tõnd tẽngã ka sigl kãngã a yaa wãn wãna la a võora yaa bõe? Capitaine Ibrahim Traoré leka zĩ-kãngã yaa sɩda, tõnd sã n da pa lebg n siglg sodaarã, ra pa y sõma ne tõnd ye, tɩ bala a sẽn da rɩk golem ning n da teesdẽ wã ra yaa la yook zĩigẽ la tõnd sẽn da na n kẽng. Yaa sɩda, tõnd lebg n sɩd sigda lame n wa ne sula yʋ tõnd sẽn boond tɩ unité. Unité wã yaa sodaas sẽn vʋɩ ne taaba, n mi taab yʋɩ n boond taab, sõsd ne taaba, yaa bãmb n lagem taaba n yik n kẽng zabrẽ wã. B sẽn mi taab tĩirã, b saka b lagem taab n ki la b ra bas ne-yɛng tɩ pa ye n na yɩl tɩ b tõog fãa tẽngã bɩ zĩig ning b sẽn kõ bãmb tɩ b zaba la yaa b sẽn mi taaba la yel-kãng tõe n maane. Yeelame tɩ pĩnda tõnd sodaasã sãn da reede, yaa nasaada n boond tɩ cotisation, ra tɩ yetɩ pʋlbo rõosg wɛ, yaa sodaas sul-kãngã rãmb yãk sodaasã woto wã ne tɩ bãmba yãk woto wã ne tɩ b lagem taab n kẽng n pa mi taab ye, pa mi taab yʋɩ meng ye, n tog n yãsẽ n na n zabe. Bãng tɩ sã n wa yaa woto ne bũmb sã n yɩ sã y pa vũusi ned fãa na n ba wa menga, bala y ra pa mi taab ye, y pa tõe n sak n ki taab yĩng ye n na n fãag tẽngã ye la y fãag y meng ye. Rẽnd yaa yã wã la tõnd lɩk n yã tɩ tõnd na n maan unité rãmbã, tɩ sodaasã bãng taaba, n vɩɩm ne taaba, n zãms ne taaba, n kẽng n na n tog n zabe n fãag ba yirã la b kogl b menga zabrã pʋgẽ. Sã n da pa wotone, ra na n yɩɩl la toogo. Yeelame tɩ baa ne rũndã rũndã bãmb kõ noore tɩ b sogende na yɩl n tɩ unité rãmbã toor-toora tõog n lugli la b lii pĩnda na kẽndrã pʋgẽ. Ministre de la Défense a zoe n bee, sodaasã ministrã a zoe n bee na kẽnd kãng pʋgẽ na yɩl n tõog tɩ pʋlbã sa tɩ b tolg n ning sula neb sẽn vɩ ne taab n mi taaba n na n kẽng n tog n lagem taaba n mao maoorã yẽnda n kõt biisi. Yãmb yãame tɩ tõnd ninga bɩ dãmba n boond tɩ bataillon d'intervention rapide, bãmba me yaa sula sẽn mi taab tĩiri n lagem taaba sodaasẽ wã. La rẽnda police wã, tõnd ninga b sẽn boond b rãmb tɩ gumi rãmba, Groupement des unités mobiles d'intervention, bãmb me yaa sula tɩ b sã n sɩd yiki, b mi taab tĩirã la b ga taab n tar b zab teedã b sã n kẽngẽ yaa fasi. Sã n leb n ges gendarmerie wã, tõnd ninga b sẽn boond b rãmba tɩ garsi, yaa Groupe d'action rapide, bãmb me d lugla lame hal t'a a sɩd tʋmdẽ hal t'a tʋʋmã sɩd yaa sõma yõ-koglgã wɛɛngẽ wã. Yaa yam buud toor-toore tõnd sẽn lebg n sulgi n na n lugli n tõog n mao maoorã na yɩl n tɩ tõnd tẽngã a paam laafɩ. La tõnd sã n da pa lebg n sogl kãnga, tõnd sã n da kẽnd ne nao ning tõnd sẽn da sɩng n bɩ a sab zugã. Bala mam sẽn gom ne yãmba, mam meng zĩnda a pʋgẽ, pʋlbã pʋgẽ, yãk n ninka, yãk n ninka, tɩ mam mengã lagem tɩ tõnd kẽngẽ la pa nana ye. La sẽn lebg n maneg woto wã, sɩd sɩdã a tara yam leoogo tʋʋmda me a sõngda wɩsgo. La b sok b lame n gese maana wãn wãna tɩ rũndã mao ning sẽn yaa b zab ne terrorisme AES pʋgẽ wã, a maana wãn wãn tɩ bɛɛba ket n wẽed AES tẽnsã woto? La capitaine Ibrahim Traoré na n lekame yeelame tɩ coordination AES pʋga a kẽnda sõma, a kẽnda sõma tɩ Alliance des États du Sahel, yãmb sã n wa yaa Afrika ka tɩ tẽns yãk n lagem taaba lebga yell ne tẽn-kãe rãmbã, yãmb sõmba wʋma a võore. Bala sẽn ketbã la tẽnsã taab nins lebg bɛɛbã, bãmb pa na n dat rẽ. Yaa rẽ n kɩte tɩ b wʋsgd ne wẽeda buud toor-toore sẽn na yɩl n sãam lagm n taara la zemsã taa ninga n tõnd sẽn gã taaba. La yãmb sã n ges tõnd soaglã pʋgẽ yaa mam sẽn gom ne yãmba pʋgẽ wã tɩ Mali sodaas bee Burkina ka, Niger sodaas bee Burkina ka. Mam sẽn gom ne yãmba pʋgẽ tɩ Burkina ne Niger sodaas bee Mali, Mali ne Burkina sodaas bee Niger. Yaa tõnd sẽn boond tɩ officier de liaison rãmba, yaa neb sẽn be beene na yɩl n tõog tɩ tʋʋm ning sẽn na n tʋm tẽnsã ne taabã sʋka bɩ wʋm taab tõog n zĩndi t'a wʋm biisi. Rẽnd rũndã rũndã wã m tõe n yeelame tɩ tẽnsã a tãabã AES pʋgẽ wã wʋm taab ning sẽn bɩ a beene wã tara pãnga. B nii n lagemda taaba n maoodẽ, n lagem taaba n zãmsdẽ, n lagem taaba n tʋmdẽ. Yã wã a yaa kaset kãsenga ne entraînement nins fãa b sẽn maana. Yĩndaarẽ y wʋmame tɩ Burkina bɛɛm n da be Niger aéroport wã. Yaa formation buudu b sẽn kẽng n tog n maan makr buudu sã n yaa ne yãme. Rẽnd tẽnsã tãabã tʋmda ne taaba. Tõnd me leb n gesame tɩ b sodaasã sẽn boond tɩ moyen terrestre buud toor-toore la ne sɩlsã zabrã b lagemda taab n tʋmde. Tẽnsã tãabã bee zĩ-kãnga. Sẽn yaa sõma n na n paase yaa tɩ tõnd tolg n datame ning b sẽn boond tɩ force sahélienne, yẽ la n na n ning rate tɩ Sahel la soolem tẽnsã sodaas sẽn lagem taaba. Yã wã a yaa bũmb sẽn sogle. État major dãmbã zoe n bɩ a pʋgẽ, b zoe n tʋmame hal n zãage. Yaa sɩd tɩ yɩl n ta tõog n yɩ vẽenegã na n dɩka kiis bilfu n paase, la yaa bũmb sẽn na n yɩ vẽenega tɩ yaa soda-kãyã n na n kell n ges Sahel la soolmã fãa gilli. La b sʋk b lame n gese bõe tɩ président Damiba b pa tall b n lebg n wa ne Burkina Faso ka. Capitaine Ibrahim Traoré lekame yeelame tɩ b yʋʋra kẽ yɛl wʋsg pʋgẽ sẽn yaa naam tus n lub yɛla la yaoolem yellã tolg n yaa ne terroriste rãmbã la a sẽn zems ne wã n na n tʋm yel-wẽnda. La tõnd dɩka yẽsg sore ne tog tẽngã zãadba. Rũndã menga da sõmba yãa taaba ne tog tẽngã zãadba. La mam tara sɛka ne Burkina Faso nin-buiidã. Yaa sɛk-kãng pʋgẽ la mam sẽn zĩig sõsd ne yãmba. Rẽ n kɩt tɩ m serg n yã taaba na n ning wakat a to tɩ d na leb n le kelg yẽnda. Yaa sɩda mam tara waoor wɩsgo ne président kʋdre tɩ b sã n yɩ tẽngã président sõmbame tɩ b wao fo f n yɩ président kʋdrã n pa tar beem zĩ-kãng ye. La tõnd tõe n da sĩndẽ lame tɩ b ra pa n beene. La manesem ninga la zogd ning bãmb sẽn maandã a yaa bũmb meng sẽn ling tog tẽngã zãadba hal n tɩ sãam b sũuri m tõe n yeela wotone. Rẽnd yaa be la zu-lɛɛgã. La yeelame tɩ a sã n dat n kell n maan tʋʋm kãyã beene rũndã yẽ mam yetame t'a sẽn tʋma sabã yaa yel linga, yaa sũ-sãangã ne neb wʋsgo. La tõnd yẽ goma ne taaba ra tɩ yetɩ ne tog tẽngã zãadba a telefõnde d goma ne taaba. La yãmb mim tɩ yel-kãngã buudu pa sõma yaa telefõnd n goam ye. Rẽ wã kɩtame tɩ d na n yãa taaba neng ne nenga tɩ d zĩnd n sõse n bãnga tɩ na n gãneg yel-kãngã neng ninga. La b leb n le sok b lame n gese yãmb tõe n kenga nin-buiidã pɛlga tɩ ka la rasem sẽn wat pʋgẽ b na n talla Damiba n lebg wã ne Burkina Faso ka bɩ. Capitaine Ibrahim Traoré lekame mam pa tõe n keng nebã pɛlg zĩ-kãng ye. La mam yetame tɩ m tara tẽebo tɩ bõe m sã n yeel zĩig pʋgẽ tɩ d yaool n nan pa sõs ne taaba n pa rat n belg nin-buiidã n pa na n kẽ pʋ-yagb pʋgẽ ye. La b la n le sok b lame n gese yãmb tagsda wãn-wãna ne sodaasã rɩkrã tʋʋmã zĩigẽ yʋʋmã wɛɛngẽ yãmb pa na n yẽrg b yʋʋmã n paase na yɩ tɩ tõog n paam neb wʋsgo sẽn na kẽ zabrã pʋgẽ n zab fãa tẽngã. Capitaine Ibrahim Traoré yeelame yaa mam tẽedame tɩ yʋʋmã yelle d zoe n goama lame. Tõnd zoe n zẽka sodaasã sẽn dɩkda yʋʋmã n paase. Yʋʋmda sẽn loogã mam menga zĩnda université wã sẽn be fada n gurmã karen-bi-bɛda leka lek-kãngã. B wa yel-kãng zugu la tõnd da zoe n maana concours gendarmerie wã zemsame sẽn wa n lekd maama tɩ mam kell n yɩ n dɩk n bãnga n boole n na n kos tɩ b yẽrg nebã yʋʋma n paas yʋʋma yiibu na yɩl n tɩ sẽn datba tõog n kẽ sã ne wags taara pʋgã la tõnd talla yẽrsg woto hal n tɩ ta l'armée wã rũndã rũndã tõnd dɩkd nebã yaa yʋʋm hal n ta yʋʋm 64 ligd yʋʋm 65 fãa tõnd dɩkdame la yʋʋmã yella yãmb sẽn ne wã yaa gũusg n be be tɩ bala yãmb sã n dɩk b tɩ b wa lebg b kãsem wʋsg tɩ yãmb dɩkdba b pa na n tõog n tʋm n gale la b lebg kãsemba tɩ wa namsdba rẽ me poor yasa wall b wa kẽ tʋʋmdã pʋgẽ kãsengã yĩnga n pa tõog n tʋm tʋʋmdã wa sẽn segde rẽ fãa yaa gũusgu n be beene la zulay ka be ye d wʋma y gomdã d na n le tagsame n paasa zugu la b soka capitaine Ibrahim Traoré n na n ges yaa maoorã rũndã rũndã sẽn na paam sõngrã n tõog n sõng zabrã a lebga toogo yãmb maanda wãn wãna n lokd sãoogã la capitaine na lekame yaa sɩd tɩ yõ koglga kaalmã kɩtame tɩ zabrã a vonda yɛl wʋsgo a raaba yaa wʋsgo tõog n paam tõog tɩ sek tõnd sẽn dat n maan bũmb ningã a sɩd pa wa ye yeelame tɩ partenaire dãmb kẽere neb sẽn da ten tõndo n yãag tõnd équipement wã wɛɛngẽ be lame la d na n le gesame tɩ bala m sẽn gom ne yãmba tõnd ket n le bee yam wegsg pʋgẽ tɩ bala tõnd teegrã yaa nin-buiidã yãagrã la tõnd dɩkda n tʋm tʋʋm-kãngã yeelame tɩ tõnd vɩlgame n na n yã tẽen sẽn da yaa tõnd zaam n zo-rãmb ya la baa tãnka beele b pa sak n na n dɩk n tees Burkina Faso t'a reeg n bao zab teoogo t'a sõngda a menge rẽnd yaa nin-buiidã teelgã nin-buiidã yiib yiiba b tãab tãabã yaa rẽ la tõnd dɩkda n daad zab teedã n be maoorã pʋgẽ na yɩl n tɩ tõnd tẽngã a paam laafɩ yaa sɩda tɩ d sõmba modgame n le paasa pãngã zĩ-kãngã la d na n le rɩka d sẽn na n tũ sor ninga fãa gilli n tõog n taas yãmba nin-buiidã tɩ tõog n bãng sẽn be be b leba n le sok b lame n gese pʋra sãn n boka yaa yãmb ninga la yãmb sɛbẽ wã na n tudg n gesa yell bɩ la tẽngã naab lekame sãn n bogda fãa gill bee tõnd sɛbã pʋga tõnd miid sẽn na n maana to-to mam pʋs n pa wʋmd b sẽn togd n boond zãma n zẽs kẽensã tɩ b wa bao sãnem tõnd tẽngã võore n pa wʋmda võora baa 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 bale tõnd mii sãnem tuubu tõnd mii sãnem baoobo tõnd tõe n ba wat sãnem yãmb sã n ges wa APECA, Agence pour la promotion de l'entrepreneuriat communautaire, APECA sula wã nebã sẽn kẽesd bũmba tɩ b rɩkd n tʋmdẽ wã mais b zoe n sɩnga n bɔ sud-ouest soolem sãn n bogd n be be tɩ b sɩng tuub b sã n le kolg rẽnda weoogo d na n le gesame n le paasba tɩ b tuuda sã n ges wa SOPAMIBA, Société de participation minière n be Burkina Faso wã rũndã rũndã me bãmb me rat sɩnga tʋʋma rẽnd yaa bũmb sẽn wingdi tɩ tõnd tara min-dãmba bũngu wa yõ fãa gill yaa sãn n bogdo n be beene min-dãmba taab me leb n beeme tɩ yaa Sopamib soolem yẽ fãa gilli yaa sẽn na yɩl n tɩ tõnd tõog n tʋma industriel la tʋʋma d tõe n tʋmame la b sok b lame n na n gese yaa wãnkat bʋg la yãmb na n sigs nebã kiisã ligdã tɩ zems taaba tɩ Burkina bɩ yãmba tõog n vɩɩmd ne Burkina hakɩɩka la tẽngã naab lekame yaa neb wʋsgo sɩd getame tɩ kiisã ligdã yõsa taab wʋsgo hal tɩ sɩd yaa keoosgo yel-kãngã koɛɛm tɩ wagame rẽnda d wa paama tɩɩm bale na n tũu ne yẽn wõbre yaa sɩda la rẽnda d paama tɩɩm bale d pa tõe n zĩ tɩ Burkina bɛɛmbã vʋɩ tʋmdẽ la b vʋɩ. Yaalg pʋgẽ bɩ nang pʋgẽ tɩ Burkin ka be vɩɩmã pʋgẽ, tõnd pa tõe n sak yã wa ye. D na n sulg n gesa yellã neng yalengo. Bala d sẽn yetã, parti la tɩ b sik kiisa ligde. Bala tõnd tʋmda sãnemã zĩisẽ wa n tʋm zĩisã taab wɛ. Yã wã fãa, d sã n ges n tõe n yãk n kẽes zabrã pʋgẽ, la d geed sẽn tõe n yãk n sõng tɩ tẽngã kẽng taoore, yaa tɩ la tɩ d geed na n maana wãna tɩ kiisã ligdmã yɩ sõma. Yaa tɩ la tɩ d ges rẽnda. Rẽnd tõnd gesgã 2025 yʋʋmda sẽn watã, d na n maana gɛɛla n ges sodaarã dépensã sẽn yaa to-to n gese. D na n maana la wãn wãn sẽn tõe n gãnege n tees wa 2026 yʋʋmdã la 2025 yʋʋmda yẽ. D na n gesa sẽn tõe n maana yɛl-kẽer to-to la zĩ-kãngã n pa rat ye tɩ yaa kɩs ligdbã la b na n sik ye. Kẽer me neng na zẽkame, kẽer me kɩs ligdi na n paasame tɩ yaa botone la tʋʋmda. Bala pa tõe n zĩ sã n tɩ d ges kɩɩsa ligdi nina n dɩkde ne a tos n dɩkde, yaa wa kiuuga ne tẽngã sẽn zã taab keelem la pa tõmbe tɩ yɩ botoone ye. Sõmba me tɩ d gese n bãng sẽn na maan to-to tɩ sẽn zãrb wɩsga sig bilfu, tɩ sẽn be b tẽngr wɩsgame bãmb me zẽk bilfu, tɩ b kolg taaba tɩ sak tẽngã vɩɩm, tɩ sak bãmb dãmb me vɩɩm. D na n sulg n gesa yel-kãnga la b sʋka capitaine na n ges yaa na kẽnd bʋse la yãmb rɩk yã na yɩl n tɩ kẽna yɩ nana AES soolem tɩ b ra zãmbd nebã n boond tɩ raket rãmbã, b ra tek n fãad nebã ye. Yaa sɩda, capitaine Ibrahim Traoré lekame yaa mam tẽedame tɩ nebã fãaba yella a bee tõnd noẽ wã rũndã rũndã. Bale mam mengã kõ noe zãng fasi min sẽn ning sẽn geta yõ koglgã wɛɛngẽ t'a sɩng sɩbgre. M yɛɛla lame t'a sɩng sɩbgre wankat kãngã wã. Bale sɛb n zoeembe neb b sẽn tall n kẽng sãri taoore yel-kãyã yĩnga. Maam yẽ yeelame tɩ b maan tɩ kẽng tʋʋle tɩ paam n wʋm yel-kãyã võore la b sɩd kenga mam pɛlg zĩ-kãngã tɩ b bee veesg pʋgẽ. Bale b lɩkame la b yãame tɩ yaa wa tolg n yaa réseau, yaa tɩ yaa neb sõor sẽn yaa wɩsgo n be yellã pʋgẽ tɩ b rat n vusga fãa gilli n wʋma võore la b yaool n maane. La yeelame tɩ rakɛta yaa a pa manesem sẽn yaa manesem sõng wa rat ye tɩ fãaba neb rɩk b sore yãmb tek n fãadba zu-boko yaa yẽ koagend b menga la sẽn tʋm tʋʋm kãngã. Rẽnd a yaa manesem sẽn pa zemse. Tõnd sẽn yaool n sogend meng n dat n kẽ confédération pʋgẽ rat ye tɩ zems n taar ne tẽnsã taaba tɩ tõnd mensã tẽnsẽ sã n lebg n maan woto na n yɩ wãn wãna sẽn pa kaoose tɩ b mi tɩ b zĩnda ne taab Bamako n na n gese b na n maana wãn wãna tɩ kẽna rat ye tɩ sɛba nebã n tar n kẽnda yɩ seb yende b paam kadantik sẽn yaa AES pʋgẽ kadantik yɛngã, n paam passeport sẽn yaa AES pʋgẽ passeport yɛngã. Yã wã fãa b maandame la sɛb kãyã sã n wa ning n sa ned sã n yi ka na n kẽnd tẽn-kãyã fãa gilli pa sõm tɩ b yãmsa zĩiba a yembre n namsa ye, b pa sõmba reega bũmba a yembre zĩiba a yembre. Rẽnd tõnd sõmbame n deng n yɩlg zĩigã Burkina Faso ka tõnd dɩka noe na yɩl n tɩ yel-kãngã sa n sɩbge t'a sa tõnd ninga centre d'appel na yɩl n tɩ b sã n wa yã yel yooda wotone bɩ boole tɩ tõnd bãnga sẽn na n maan b rãmba to-to ninga nebã sẽn na tõog n sõnge. Bala yaa nebã la b gɩta nebã me n sõmba togse tɩ yel-kãngã n maan ka tɩ b tõog n paam n zab ne yellã. Rẽnd zĩ-kãngã wã pa présidence de Faso limore tõnd ningame sẽn wa n tog n yãag tɩ b gɩda yẽ na n fãb ya bool présidence wã tɩ d paam n bãnga sẽn na n maan to-to. D leb n yeela ko-raaga rãmba tɩ b gese la d leb n yeel CRD wã rãmba tɩ b gese. Rẽ fãa yaa sul sẽn na n sɩbge tɩ wẽg kãngã a kolg weoogo. Rẽnd zĩ-kãngã am yetame tɩ d bee soagl b pʋgẽ la d be veesg pʋgẽ la dat tɩ sãri tʋma tʋʋmde tɩ neb ninsi sẽn lut b sã n yaa ne gãmb kãngã pʋgẽ wã bɩ b sɩd sɩbgba tɩ b bas nebã tɩ b kẽne neb Burkindi la b ra yaal nebã wotone. La b leb n sok b lame n na n gese rĩngã segdame tɩ tõeme tɩ y paam. Tɩ kooba roto n boond tɩ koob na namsa roto ki wã ba wã sẽn ning ning tẽnsã tɩ yãmb tõog n maan n boond tɩ Banque de céréales dãmb. Rẽnd yãmb tõe n ninga la tẽnsã pʋgẽ toor-toor tɩ nebã paam tɩ kooda sekb la pẽneg b bɩ. Capitaine Ibrahim Traoré waa ne vẽenem zĩ-kãngã. B yeelame tɩ yã wã yaa yam sõng la yãmb sẽn kõ tõnd tɩ SONAGED sɩ tara zu-loeese. Yeelame tɩ tõnd tolg n toeema maana kẽndrã. Bale rũndã rũndã mam kõ ministrã noore na yɩl n tɩ b tõog n paam mangas rãmba n paase la b leb n tõoge n paam b toor n kamion rãmba na n wʋkd koodã n kẽngd zĩig ning b sẽn sõmba kẽng ne wã. Tɩ bale yãmb miime tɩ SONAGED sã n na n luwaas mangas rãmba la leb n luwaas mobilsã baa yãmb dat to-to kooda ligd pa tõe n pa wa roe. La sã n mikame tɩ SONAGED tõog n me a meng mangas rãmba la a tara meng mobil sẽn na n woke yella yaa tɩ la t'a wa lebg yoala ne neba. Tõnd zoe n goma ne yã wã a pɛka menga bee yel-kãngã buud me zug yɛsa d tara zĩisi d sẽn wõone n na n tʋm tɩ yel-kãng me tõog n kolg weoogo. La d leb n le getame tɩ baa kooda wɛɛngẽ wã neb kẽer raadame tɩ sã n wa ta raabã wãnkato b pẽnegda pʋta noe n tolg n zãad b ligdã n na n modg koaadbã tɩ b ree ligd ning sẽn pa ta bãmb tʋʋmda ligdã tɩ ba le bee raab pʋgẽ wakat kãnga tɩ bãmb dees koodã n lebg n wa rʋg kooda ligdi n na n koose kɩtame tɩ koaadbã pa nafd la pa sõmba yɩ botoone ye. Sõmba me tɩ tõnd lebg n gese n bao kooda ligdi sẽn ta koaadbã sẽn tʋm tɩ b tʋʋlga yĩn ta bũmb ninga n da n bao wa mangas rãmb nins yãmb sẽn yeela tẽnsã pʋgẽ tɩ nebã sã n koosa bɩ b rɩk n wãn n be n wa koose tɩ b ra be n bĩng be tɩ sã n wa na n yiis lebg n koosme bɩ b le koosa t'a ligdã ra zãage ne wala b sẽn da to-to wã n na yɩl n tɩ tõog n ket n sõngd nin-buiida. Rẽnd yaa na-kẽnd kãngã zugu la d be commune wɩsg pʋgẽ centrale d'achat rãmba na n zĩnigame rat yetɩ kooda raab zĩiga na yɩl n tɩ tõoge n yols nin-buiidã tɩ yaa nin-buiidã yolsgã n yaa yella bila. La b sʋk-b lame n na n gese wotone wã lak bãmb sẽn yẽda yaa yãmb na n maana wãn wãna tɩ lak bãmb kolgã b tõog lebg n pak sõma tɩ koom tõog n sek nebã tɩ b tʋm kooba tʋʋma. La président Ibrahim Traoré yeelame yaa mam zoe n yiisa mins ning sẽn geta kooba yelle t'a kẽng be n tog n ges lak bãmba a lebg n waame n wa wilg maam yella sẽn zem to-to la rũndã rũndã ra yaa yõ-koglgã yella n da kɩt tɩ na-kẽndrã maasa la rũndã rũndã sẽn pẽb lakã tõe n kõ yãmb kaseto tʋʋm ning sẽn sɩnga beene bilf bilfã. Yaa sɩda tɩ d pa maan boorã zug ye la tʋʋm sɩnga beene na n lebg n manese n tõog t'a wa yɩ sõma yaa projet ministère sẽn be a zugu n tar soagla na yɩl n tɩ lak bãmb yella tõoge n manege. Rẽnd Salamata b soaba Monsieur Berry. Naaba sõsga noomame wãnkata me takdame la tõnd da yãame tɩ yãmb me ra zãada neb me sẽn da tog n dat tɩ wilg b teedo tɩ yãmb da sogl n zãad sõma boutique bɛda. Mam miime tɩ capitaine Ibrahim Traoré pa zabd tɩ Burkina bɛɛmbã sã maan commerce bɩ d rɩk n wilgi rẽ wã tõnd na n kosa nebã yaafa n yãnes ka tɩ beoog me yaa daare beoog Wẽnnaam sã n kõ sore tõe tɩ d baas sõsgã tɩ Wẽnnaam tar pãnga. Sãsga tara seem. A tara seem wʋsgo. Monsieur Berry wa yãmb sẽn yeelã yaa boutique paalgã n paka kolem so-toone la n paka kolemsã wa ne teed buud toor-toor sẽn tõe n maneg rota n maneg zakã tɩ sɩd yaa sõm yaa neere yaa bal kuisaka pʋgẽ la a paka kolemse arrondissement 11 pʋgẽ. Y na mikame tɩ toor-toor wakaro rãmbã toor-toore lavabo rãmbã dusa pʋgẽ teedo fauteuil rãmb ning tõe n maneg n tẽege tɩ a wa lit yãmb gães pa rɩ teeda taaba wʋsg beeme ro-kãngã pʋga. Roogã yʋʋr boondame tɩ Soleil Matériaux. Dẽnda n paka kolmsã Abdulay Kĩnda zẽka b noorẽ kẽng tɩ ges tʋʋmdã d na n tũ bãmba tɩ b rɩk vẽenemã n kõ tõndo. Alagi Lasane Tabsoba neda yaa élu consulaire n be chambre de commerce pʋga wogdg tẽngã pʋgẽ. B yãka yam tɩ yaa b na yãag Burkina Faso kambã tɩ b tõog n nags b rotã tɩ lebg neeba. Bad b wilgame tɩ f me sã n tõog n me roogo, f kell n nidg pãnga n paam teed sẽn yaa neeba n ninga pʋgẽ wã tɩ sɩd sakd gesgo. Yaa rẽ so tɩ b sigl tʋʋm no-paale tɩ b boond tɩ Soleil Matériaux. A pʋgẽ f sã n kẽ sẽn zems kaaro roogã pʋgẽ zaooseb sẽn boond tɩ fauteuil rãmbã a ne ko-solsã teedo fãa bɩ b pʋgẽ. Premièrement, ned sã n kẽ ka pipi, a na n yãnda kaaro qualité rãmba. Kaaro sẽn boond 60 120 rãmb yaa qualité, 80 80. Sãn yi beene na n paama fauteuil sẽn yi Turki rãmb kaane. Wala fauteuil be ka tɩ yãmb tõe n dɩka n transforme t'a lebg lit tɩ yãmb gãe ne zak rãmba. Lus dãmb bee kaane tɩ lusr sẽn naag ne ventilo rãmba. Yãmb leb n tõe n paama lavabo meuble kaane, deux bake. Lavabo me leb n bee kaane tɩ yãmb sã n dɩk nuga n dĩ bugmã tõe n teem na wa yãmb dat modẽ ninga. Duus rãmb me n leb n be kaane tɩ duusã yãmb sã a lime, duusã meng wita a toor n bugum tɩ yãmb tɩ get température n tʋm tɩ yãmb soorẽ. F sẽn tõe n kẽ n paam Soleil Matériaux zakã pʋga nan ka sa ye. Alagi Lasane Tabsoba ket n paasda tõndo. Tõnd leb n tara beoog dãmb kaane, beoog jacuzzi deux places, une place. Tõnd leb n tara beoog cabine n be deux places ne une place. Tɩ yãmb sã n kẽ cabine pʋga, yãmb tõe n paka radio n be beene soorẽ la sõs la kelgr radio b gũ yãmb na n so yi wakat ninga. Bãmb fãa bee kaane disponible. Wala be une place, be deux places. Sẽn tũud ne Soleil Matériaux pakra wotone wã neb sõor yɩ wɩsgo sẽn wa n kẽ zĩigã pʋgẽ tɩ f me na n ges bũmb ning sẽn be be n paam f nifr yõodo. Nin-kãens sʋka d pẽnega Lagi Inusa Kanazoe ne a Lagi Isuf Kɔmpaoore. Tõnd waa ka maam ne président Obouf wa na n ges tõnd membre n be chambre de commerce pʋga n maan tʋʋm kẽenga n na n koosd kaaro rãmba teeda fãa tɩ tʋʋmda yaa neer wʋsgo tɩ chambre de commerce yʋʋr yĩnga n leb n yaa tõnd opérateur économique yaa tɩ la ne tõnd tɩ tõnd wa pʋʋsa soabã a sẽn maan neere, a sẽn maan effort a to-to n tõog n maan tɩ yaa bedre n na n dɩk neb tʋʋma, n dɩk jeune dãmb tʋʋma la a leb n contribuer tɩ neb nins b me tɩ b rota fãa tõg n pa duus rãmbã, kaaro rãmbã no-noogo n tõog n tʋm tɩ yaa sõma. Donc yaa tɩ la tɩ tõnd wa n courage a soaba la d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n sõnga soabã t'a tʋʋmã kẽng taoore tɩ sã n kell n kẽng taoore yaa jeunesse n paame, yaa Burkina n paame. Yaa tags sõngo la d tags na sõng Burkina Faso, puisque teed n be rũndã rũndã tɩ maanda rata tõnd na n yeka sɩlgr tɩ bao tɩ yẽ tags sõngã yĩnga tõnd sã la yeke tõnd na wa bal kui wa reega naara naara la leb n kẽt zãgsem. Bala bũmb ka be n ka be kae kaaro bee ka fauteuil n bul rãmb bee ka dus rãmb bee ka be-yõod dãmb bee ka fãa yilla bee ka. Donc tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zẽk zĩigã zugu, Wẽnna kɩta paasa taar tɩ yɩɩd woto tɩ tõnd da le nams ye. Bala sãn waoog n se namsgã ka le be da yik n da kẽnga ka ra yik ra waga gãna rabda bisã rabda yaa ala yɩla sãn kʋʋga tõnd naoog fãa yɩle tɩ tõnd yik n wat bal-kuibsã. A sɩd yaa bal-kui, a bisã yaa bal-kui, gãna yaa bal-kui, lomã yaa bal-kui. Wẽnna la yɩla sãn sababa. Alagi Lasane Tabsoba yaa ned sẽn gilgd zamaana kell n yɩɩb gilg kãngã pʋga la bãmb me yã teeda woto tɩ b saagd tɩ b sã n tall n wa ba yirã a tõe n sõnga neb sẽn wa n be raab pʋga tɩ bãmb me tõog n manes b roto. Be chambre de commerce n get meebã m yaa n get meebã rãmb yelle élu consulaire mam be ba yĩng quoi. Donc beene la tõnd paam expérience. D mikame tɩ tout le temps tõnd tog n yãta teere nasaar tẽnga tɩ kaan wã t'a paoongã toogo tɩ tõnd me rɩkd yamã n gese tɩ tõnd ka na n développe tʋʋmdã n tõog n importe tɩ wat Burkina kaane tɩ wala tɩ fo yik n kẽng extérieur n tog n da toeeg n wa ning f roogo bɩ fo tõe n paama tõnd neng n ka bala tɩ wa insécurité wã n ka be wa be tõnd n wẽneg mõnna tɩ tõnd nonga d tẽngã d na n yãaga taaba zusga n tog n paam laafɩ tõnd na n maana woto n tõog n dɩk neb tʋʋma tɩ b sõng tõndo tɩ tẽngã kell n paam mugmãntgo n yã tẽngã naab ne yam yãk n ninga sẽn be wã. Soleil Matériaux a pʋga b yolsa teedã ligdi tɩ raad fãa sẽn wa n kẽ pʋgẽ f na n paama f sẽn date yaa rẽ tɩ tʋʋm noorã taoor soaba Alagi Lasane tab soaba boon ned fãa t'a wa lik n gese. Tɩ yaa pag tɩ yaa roa fo sãn paam Soleil Matériaux yʋʋr bala n wʋme fo tõe n wa pɩʋʋg n gesame tõnd na n deega fo ne waoore d na n deega fo ne gãneg n menga tɩ fo sẽn wa n ka mi bɩ d wẽne fo fo sẽn la mi tɩ tõnd leb n wẽne fo n paa tõnd me sẽn mi wã tõnd leb n tara technicien kaane n poosd kaar wã tõnd tara neb n tõe n poos kaar wã sã n sɩma tɩ fo sã n wa rat kaar wã n leb n dɩk n teem zĩiga to bɩ fo leb n dɩka t'a ka wã kɔa tõnd tara technicien kaan bãmb ka tɩ b tʋm ne tõnd wotone me kɔa. Soleil Matériaux bɛ Balkuisaka pʋga arrondissement 11 a soolmẽ f sã n dɩk sor wa f rata kubr soolmã f sẽn wa n sig so-pal n paaga n tɩ gonkul-beengã sẽn pa yɩɩd mɛtr koabg wotone yaa yãmb nu-goabga la Soleil Matériaux be. Aw monsieur Bari Abdoulaye kĩnda talla tõnd n kẽng tɩ tog n yẽ roogã la d yẽ teedã fãa sẽn be a pʋgẽ sã n kɛka a yɩẽ ayeye fo roog lebga foom bal tɩ wa arzãn teeg zug bala. Mam menga paama zu-noog n sɩ tɩ kaag zĩigã la m sɩd kõta kaset tɩ teed be be lame. Fa. Mɛɛba teed be be lame, surtout finition rãmba ã wa tʋgm n saam dat kaaro rãmb sẽn yaa qualité yãmb data Chine kaaro yãmb data Thailand kaaro yãmb data Europe kaaro yãmb dat tẽng ning kaaro modèle sã bud toor-toor fãa b waame hali tɩ yaa sõma rẽnd n leb n paas sanitaire dãmbã yaa fasi leb n paas goel zomdsã bureau rãmb dẽega salon rãmb dẽega haya dẽnd tʋʋmã teed sẽn be beene wã seka ned fãa zẽka naoore n tɩ kaage tɩ raab sã n be be bɩ sẽn miki moosã yeelame tɩ bõn-neer n daada menga la be wa yaa sõm. Awo monsieur Bari sẽn gomdã pʋgẽ tɩ tõnd raad n same likdame. Kɔb sore sala. Kɔb sore. Kɔb sore. Tɩ wilg teedo tɩ reoolã kẽng tao ne kɩ be nins n keta wã. Voilà. Dẽndem sã n bɩse savan kelgdba n palas radio wã kelgdba télévision wã gɛtba d ket n kẽngda taoore la d na n kɩllame n wilg tɩ Sheikh Abdoulaye Niampass yaa président islamique Mangodara secteur 6 b wa n be bob dɩla-so yaa kũnimã kura saka pʋgẽ ad b segndame n na n maane nabiyamã salallahu alayhi wasallam dogmã tẽegre la na n yɩ arzũmã sẽn wata bala octobre kiigrã sẽn piila a yembre yaa zaabrã ka tar na n sasãn bo tɩ 16 heures wakato n tall n tãage yʋng wakat piila a yembre b sẽn boonde tɩ 23 heures wakata la na n yɩɩme bob dɩla so sarfalaw la b sẽn na n maan tʋʋmdã la sheeka wilgdame tɩ b na n maana kʋrãana sebr korengo bara zaabrã ka tar naase n tɩ tãag wakata nii la b kell n kẽng ne sẽn kellã n tag n tãag yʋngo wakat piila a yembrã sasa rẽnd boola nebã yaa dĩinã zãnda lugsi tɩ b na n wa na a tʋʋmdã pʋgẽ rekɩtame tɩ na n yã Sheikh Alagi Mustapha Ouedraogo n yaa président international AGMT bãmb na n zĩnda beene b leb n yãka neb me sẽn yaa tʋʋmdã ba yõkdse Alagi Suleman Kalsaka bãmb na n yɩ tʋʋmdã ba yõkdga Alagi Mamadou Balayra bãmb na n zĩnda tʋʋmdẽ wã na n mikame tɩ ba yõkdga to Alagi Karim Seynu bãmb na n zĩnda beene Alagi Baro ya PDG bãmb na n zĩnda beene y na n yãmb Alagi Amidou Ganame bãmb yaa tʋʋmdã ba yõkdga b na n zĩnda tʋʋmdã pʋgẽ Alagi Mumuni Kendo na n zĩnda be tɩ b yaoolmã sã n yãk waoorba tɩ na n yãa tʋʋmdã waoorba ning sẽn na n yãa tʋʋmdã yaa Savan Media PDG wã Alagi Zɩɩd Abubakar sɩd naaba rẽnd bãmb na n yɩ waoorba le tẽeg yã tɩ na n yɩ arzũmã sẽn wa tɩ octobre kiigrã sẽn piila a yembre na n yɩ bob dila so sarfalaw zabrã ka tar naase n tog n tãage. Yʋnga wakat 11 sasa bɩ zẽk noor n kẽnge tɩ y na n paama koeesa buud toor-toore Korãna sebrã pʋgẽ b na n kẽ be n karema n deg sã ne nafa wã buud toor-toorã fãa n taasdo b na n lebame n tall sõsg ne d vɩɩmã pʋgẽ rẽnd nabiyaamã rogmã tẽegrã pʋgẽ wã na n kẽeme tʋʋmdã pʋga tɩ b wilgd y fãa tɩ y zẽk noore n kẽnge daara daare. Merci Bari Yakuba Jacob d neem tɩ wagdã kaane nabiyaam dogem tẽegr sɛk me n be Ya sɩda. D na n pʋg yãmb tɩ y vẽnegdo. Tɩ yaa Sheikh Sidi Mokhtar Ouedraogo sẽn yaa Burkina Faso lislaangã pʋgẽ n zãmda lu-kãsengã yembre sẽn yãk b yam tɩ na n yɩ arzũmã sẽn watã octobre kiuugã rasem piiga la yembrã yʋngõ la b na n maan Annabi Mohamad salallahu alaihi wasallam rogmã tẽegre la b wilgame na n yɩ yagma ra tɩ Markusi commissariat wã poorẽ misrã sẽn be beene wã yaa b zaka noor la tʋʋm kãngã na n tʋm rõnda yʋʋmdã Sheikh Mokhtar sẽn yaa CTBF ulema namba nin-yɛngã n leb n yaa chevalier de l'ordre national la yãka yam tɩ gom zugã yaa tɩ y bãng tɩ ba yirã nonglem a yita yãmb tẽebã meng pʋga yãmb sã n tẽed Wẽnde yaa tɩ la tɩ y nong y ba yirã rẽnd yaa gom-kãng la b na n wegse tɩ watbã pagb la rapa tõog n fasme rẽnd Sheikh Sidi Mokhtar Ouedraogo ratame tɩ y yɩ sõor zem bala zẽk tɩ y nao n wa tɩ y lagem taaba n pẽg Wẽnde la y pẽg Wẽnnaam nabiyaamã la y ning taab doose la y kos taab doose tɩ zamaana gãan bãane tɩ tʋʋmdã a yɩ sõma haya yãmba watba pagb la rapa bɩ tẽeg yã tɩ yaa arzũma yaa octobre kiuugã rasem piiga la yembrã yʋngõ hal n gũudi a vẽkem-beoogo sibrã daare bɩ Wẽnnaam kõ tõogo tɩ y tog n lagem taaba zẽk Wẽnnaam yʋʋra beene la y tẽeg nabiyaamã rogmã yelle rẽnd yaa koe-kãngã sẽn yit Sheikh Sidi Mokhtar Ouedraogo nengẽ la d rɩk n pʋɩt ne yãmba salma tab soaba. Awo y bara kʋsgo sakdame na kõda raara ne laafee la d na n sõnga ne tɩ koos b teedo tɩ sɛba yẽ kɩta ne kibe kaane la b sãn koos b teedã n looge tõnd na n lebg n waame n wa rɩk kiba bãmba n kell n pʋɩ ned kelgdba la tele wa rende. Monsieur Bari, d pʋlma neba tɩ d na n lebg wã taasa kibe sẽn kete rende d na n tog n kẽ Le Pays sebrã pʋgẽ tɩ Le Pays wilgame tɩ neb n get tẽngr ye tɩ bãmb tara zĩ-biisã toor-toor n koosdẽ n paam neb ligd n wẽedẽ la so-kãngã wã paama pagã yembre yaa sẽn tar tus pisoob la paam pagã ligdi n dee wotone b wilgame tɩ BCLCC wã n yaa tʋʋm no-kãseng la ning sẽn zabde neb nins yaa zãmb rãmb sẽn tũud ne tʋʋm tɩ paala n wẽed nebã ad b ra maana koɛɛg n na n wilgi tɩ neb n be tẽngr tẽngr ye tɩ bãmb be lotel pʋgẽ gãe la bãmb yaa neba sẽn tar zĩ-biisi toor-toor n koosd ne neba wakat kãng n paamd b ligdã n dɛɛsdẽ la d nin-bãmbã rãmbã baa ne koɛɛgã sẽn yi wotone b kell n pa bas b tʋʋmda ye octobre kiigã rasmã yepoe sẽn loogã tõnd kɩ bɛ ket taag yembr na n tɩ mika pagã yembr bãng pʋga la mikame tɩ pagã b zoe n paam n dɛɛlame la rɩɩbã me yaa lig sẽn tar tus pisoob la b zoe n paam n dɛɛgã nengẽ sã n ne pagã koeesã sẽn kõ yaa a wilgame tɩ yaa bãnk wã la yẽ wa n na n dee ligdi la a sẽn wa n na n dee ligdã yaa sẽn na n tɩ paase n dee sã ne zĩ-biisã toor-toor n pag ne botsã n wa tõog n tʋmne la pagã wilgame tɩ yẽ zoe n paam n toola tus pisi yiib n soabã n lebg n tool tus pis-naase la ligdã pa seke tɩ yẽ wa n na n deege la pagã vẽnegrã pʋgẽ na n kɩtame tɩ neb zĩnd bee n na n vẽnega yamã tɩ pagã nina puki la nina pukr pʋgẽ na n dugame n kẽng n tɩ yetɩ b gese tus pis wa ye paam n da reegem la tus pis naasã sã mikame t'a soaba na n pa reege bɩ b kõ ligdã la sãn tɩ ta wa mikame t'a soaba zoe n tʋl n deega ligd kãng me la a lebg n yaa sɩɩ tɩ b pa le tara kibare wotone ye dẽnd yaa re tɩ b leb n paasd koeese leb n togsd nin-buiidã tɩ b maan gũusg wʋsgo ne neb la nins sẽn tũudb ne tʋʋm tɩ paala n koosd teedã wakat ninga tɩ ad wakat ninga yaa nin-soabg n bɩ pʋgẽ d na n kell n paa Révélation wã koeesã pʋgẽ wilg tɩ toe ne kom-dibli la b kom-pugli loba ligdi n na n sõng tẽngã zãadba tɩ b tõog n zab b zabrãm ad yaa yiib yaa la tusa wɛ la wa kel kobsi la toe ne kom-dibli la b kom-pugli. Na a taab wotone n na n sõnge tẽngã zãadbã. B bee Suuru province pʋgẽ, tɩ commune kãngã bee beene. La ligdame n dɩk n kõ wotone wã, b tog n degelgame la b talla kaset sebrã wa kõ sã n yaa ne muun soolmã gouverneur nugẽ septembre kiiga rasmã yepes n loogã, la yaa Dedug tẽngã pʋgã. Sã n yaa ne kũunã kõatbã sã yaa toe nin-kambã, yaa b wilgame tɩ yã sodaasã tʋʋmdã pʋgẽ wã yaa bũmb sẽn segd ne bãmba. Mal b sãn na n gese yella sẽn wa n sɩng Burkina Faso ka n tʋʋ ne tãnsoem soosã wɛɛngẽ, toe ni yaa tẽnga n paam namsg wʋsgo tãnsoem soosã nugẽ. Yaa rẽnda tɩ gouverneur sẽn deeg sebra kaset wotone, b na n pẽga toe ne kom-dibli la kom-pugli wã ne kẽndre b sẽn maan bũmb ninga. La wilgame tɩ kũunã b sẽn kõ woto, a na n kell n tõog n sõngame la a yãage tɩ Burkina Faso sodaasã la VDP rãmbã tʋʋmde tõog n kẽng taoore. Yaa rẽ la gouverneur na n kell n bɛd n kell n bool région wã fãa kom-dibli la b kom-pugli n kell n tõe n maan b yãagre tɩ b maan sõngre tẽngã tõog n paam laafɩ. D na n kell n paa kiba bãmb pʋgẽ tɩ Dedug tẽngã pʋgẽ, nin-kãngã soab yẽ ned sẽn lʋɩ ne a montɛɛre, la a rɩka lame n kẽng log tɩ rɩɩr n na n tɩ tɩ la a be la a tɩ paa zoe ne a montɛɛrã tɩ a rũnã tɩ pa tara kibare. Adi octobre kiiga rasmã nu yaa wũntoogo la bi-bɩɩgã yembr sẽn da zao montɛɛre na n yẽ kukur n dat n pɩɩs sora t'a gili, la kukurã gilbã pʋgẽ neda lʋɩɩme sora kerenga, la ra bok n da be beene. La ned a yembr sẽn da lood n yẽnd bi-bɩɩgã sẽn lʋɩ, a na n tɩ mikame tɩ bi-bɩɩgã sɩd pɔg lame. La a yeela lame tɩ sã n yaa woto, yẽ na n dɩka la ne a motɛɛrã tɩ b kẽnge log tɩ ra yiri. La bi-bɩɩgã sɩd sakame t'a rɩka motɛɛrã n dɩk yẽ poorẽ n na n kẽng ne tɩbsgã zĩigẽ. Ada yaa wa n tog n ta tɩbgã zĩigẽ yaa n paam tɩ bi-bɩɩgã be log tɩ yãmba taoormã sã la neda lebg n yi. La n lebg n yi wa kell n tɩ yiisa motɛɛrã n zoe tɩ pa le tara kibar n kell n tãage rũndã wotone. Sã n ket yaa kiba kãng pʋga, ad nin-kãngã soab tog n kẽ mangaza yembr pʋgẽ zuu, la a zuubã pʋgẽ na n waame bʋʋda taoore, tɩ nin-kãngã soab yʋʋr boondame t'a tɩ Y yaa talla lame wa ne sẽn bʋʋdbã taoor Dedugu octobre kiirã me nii t'a tɩ tɩ zaam daara. La neda sẽn ta bʋʋdbã taoore, a pa kɩɩs yel ninga b sẽn dogla wa ye, tɩ b sẽn bilga yaa nii fãa b sẽn kẽesa soab pʋgẽ wã, yaa a na n yeelame tɩ yẽnda mii tɩɩre yẽ sɩd rɩkame. Yaa woto tɩ sẽn rɩ bʋʋdbã na n dɩ kɩɩs 13 bẽese n dogla zugu. La kɩɩs 14 wã pʋga, kɩɩsã yoba yaa b sẽn na n pagɛ kurum, la b yaool n dogla la beegr yaoodme sẽn ta tus koabg zĩ-kãngã. Ya yẽ soaba yaa noor bãng b sẽn bool tɩ sursi wã. La b leb n yeelame tɩ yẽ na n kẽng magasẽ wã n tog n dɩk teedã magasin wã, yaa a sõma me n yao ligdi kong ning yẽ sẽn maan n kõ magasin wã soaba, yaa million yembr la 250 la a segd n yao. La neda me a yao yeme sẽn koosd teed deega teedã kẽere n ning rẽnd b kell n boog yẽ me zĩig pʋgẽ, yaa kɩɩs 12 bẽese la b rɩk n doglg yẽ la tus koabga beegr yaoodme la b leb n kõ yẽnna. D na n kell n paa le pays kibe wã pʋgẽ wilgi tɩ Conseil supérieur de la communication yiisa moonã koɛɛga. La moonã koɛɛga gɩdgame tɩ kibe kɩt tɩ b rot sẽn be Burkina Faso kaane ra leb n tõke ne kibe kɩt tɩ b rot sẽn be zãma n zẽng kibe n dɩk n taase. Ad moonã koɛɛ-kãngã pʋgẽ yaa Conseil supérieur de la communication wilgame tɩ bãmb maana gũusg n gese tɩ kibe kɩt tɩ b roto n tõkde ne kibe kɩt tɩ b rot n be zãma n zẽng kibe kɩt tɩ b roto, tɩ kibe la nins b sẽn yaool n kõta soabã yaa kibe yaa n ka segd yɩ wakat la ninga tõnd sẽn bɩ soab pʋgẽ wã ye. Yaa rɩ tɩ b sã n na n ges yaa kibe kɩt tɩ b rot n be Burkina Faso kaane tõkda bãnga boto synchronisation wã, tõkda bãnga ne kibe kɩt tɩ b roto sẽn yɩ tɩ zãma n zems la n kõt zãma n zems koeese tɩ b tõkd n kõtẽ. La kibe nins b sẽn lagm n yiisd wotone, wʋsg yaa zulm-beed koeese, wʋsg me leb yaa bũmbu sẽn kilsd tãnsobsã tʋʋma. Yẽ wã yaa bũmb sẽn pa segd yaa tɩ tõnd sẽn be wakat ninga nu-gãag ning sẽn tõnd sẽn vɛɛsã pʋgẽ wã bɩ kibɛ bãmba pɩɩgdẽ. Kibɛ kẽer me sẽn yit beene yaa bũmbu sẽn pa sõng tõnd nin-buiidã vɩɩm, a ka sõng tõnd yõ-koglgã, a leb n ka tũud ne rũndã tõnd sẽn be yel ning pʋgã ye. Yaa wã n kɩt tɩ Conseil supérieur de la communication gũus n gese tɩ yaa wotone. Rẽn kɩt tɩ b yãk yam wã sã yaa n yet tɩ b yanesã wotone bool tɩ suspension wã la b maan yaa tɩ kibɛ kɩt tɩ b rot nins sẽn be Burkina Faso ka wã tõk bãensã ne kibɛ kɩt tɩ b rot nins sẽn be b zãma n zẽngã, b gɩdga yẽ hal n tog n tãag wakat la ninga b sẽn tõe n lebg wã waa zugu. Yaa rẽ tɩ Conseil supérieur de la communication leb n boond kibɛ kɩt tɩ b rot la ninsi. N yaa zãma zẽms kibe ket b roto la b yaool n kõta kibe wã Burkina Faso kaane ned fãa kibe wã sẽn na n kõ wã pʋgẽ bɩ maan gũus wʋsgo tɩ b tõog n tũ naoola sẽn tũud soɛya la sẽn sakd ne Burkina Faso vɩɩmã la a nu-gãagã pʋgẽ tɩ b yaool n yiisi. Dẽnd yaa Le Pays sebrã pʋgẽ la kiba kãngã be la kiba ra tʋme n be be tɩ d na n paase tɩ b wilgame tɩ nin-kãngã soab yaa ned sẽn da pa gõe étalon wã gõeem la b maana kaaleme. Le Pays sebrã nengã yopoe zĩigẽ la b kõta kiba kãngã. B wilgame tɩ neb la nins yaa supporter dãmba n be Cameroun tẽngã pʋgẽ yãagd étalon wã b kẽes sũ-sãang pʋgẽ. T'a Samandulgu Samuel yaa ned la ninga n da Burkina bɛ rãmbã délégué n da be Paul Biya tẽngã pʋgẽ wã tɩ nin-kãngã soaba maana kaalem tẽne wã octobre kiiga rasmã yopoe wã. La tũu ne bãa ninga n boto AVC wã zĩig pʋgẽ tɩ kell n yika wotone tɩ yella kell n wa ne sũ-sãangã wotone. La nin-kãngã soab sɩd ra wilgda a nonglem wʋsgo ne étalon wã équipã nebã wʋsg me ra miime rẽnna. Ad nin-kãngã soabã Cameroun tẽngã pʋgẽ yaa nebã wʋsg me lame tɩ étalon sã na n tõa bal wakat fãa mikdame tɩ nin-kãngã soab yẽ sãme la leb n kẽesd ne wʋsgo tɩ b kilsdẽ sã ne étalon wã. La ned sẽn maan kaalem woto wa ne sũ-sãang wʋsgo n kõ tõnd saam-biisã sẽn be Cameroun n leb n kõ ne wʋsg sẽn bãnge nin-kãngã soaba b tʋʋmã pʋgã. La sã n ne rũndã rũnnã tõnd da baoome n na n paam kibar n gese yaa no-kẽnd bʋg la b na n dɩka pʋgẽ. La a liid kõn-paoore yaa ned sẽn pẽ ne neda a wilgame tɩ yaa sũ-sãang wʋsgo la bãmb nan ka tõe n dɩk koɛɛ zĩ-kãngã bala bãmb me gũudame consul la koɛɛgã sẽn na n kõ zĩ-kãngã wotone. Dẽn Le Pays wilgame tɩ neda tara yʋʋm 93 wotone b rag n yaa ned sẽn yaa lɛɛb n boto commerçant wã sã n yaa ne zĩ-kãngã. Dẽn yaa Le Pays kibe nins sẽn be beene tɩ d yãk n na n taasa la wotone. Monsieur Bari. Asida tɩ président Ousseini Tougouma sẽn yaa président de l'Union nationale des supporters sẽn be étalon wã pʋgẽ wã Burkina Faso ka neb bureau wã zãnga la supporter dãmbã zãnga rɩkda b zaam n toog pʋʋsem taasda sãmandlg buudã fãa gilli tɩ yaa supporter kãsenga bãmb menga sẽn n bãngẽ la b sẽn yã Cameroun b sẽn wa n kẽng kanda beene wã ned ning sẽn gomda ne yãmba me bãnga ned ning yell b sẽn gomdã tɩ sɩd yaa ned sẽn da pa gõe ne Burkina Faso bal la supporter wɛɛngẽ Cameroun ned ning sẽn zĩnda Cameroun fãa gilli yaa tɩ la tɩ hʋʋma kibare sã ne bal la supporter wɛɛngẽ Wẽnnaam manega reng taoore la wẽnna kell n kɩta n bas poorẽ yõdgã sã wa nifẽ. Yãmb da goma CSC wã me sẽn da rɩk noya sẽn kẽed ne synchronisation wã wɛɛngẽ d na n paa be n wilg tɩ CSC wã me leb n maana nuk sõogre sã ne supermarché rãmbã tãabo yaa Marina Makete, Lisa Makete n paas La Clé des Châteaux Sodibo tɩ bãmba rãmbã da nogom publicité ne bõn-yũudi sẽn tar rãam tɩ rãamã sẽn be a pʋgẽ wã pãnga a taa 10% bɩ a yɩɩd boto la laoã yaoolã n kɩdga rẽnda. Rẽnd b gesame tɩ yab sẽn dɩk n ning réseaux sociaux rãmb pʋgẽ tɩ b nebã maan publicité rãmba réseaux rãmbã zugu yaool n yĩm tɩ réseaux sociaux rãmbã yãmb nebã sẽn get b yãmba sã n ta neb tusa nu-tɛka yãmb lebga wa télévision wala radio wãnkat kãngã la loa ning sẽn be radio wala télévision wã zomda yãmb me zugu. Dẽnd b yeelb lame tɩ yaa nug-sõogr la b sẽn maanba tɩ b yãk publicité kãyã sẽn yaa bõn-yũudi sẽn tar naam tɩ rãamã pãng yaa wʋsga publicité tɩ rẽ la sõma n yɩɩda. Rẽnd Conseil supérieur de la communication nug-sõogrã yaa Marina Makete, Lisa Makete, La Clé des Châteaux Sodibo. Rẽnd Salamata yaoolem koees sẽn da tõe n dɩk n sẽg-sẽge la wotone. Ao monsieur Bari y tara koees na n paas tɩ daoola pʋʋs tele wã gɛtga. Haye tõnd pẽgda nebã la tõnd pʋʋsd nebã barka b sẽn n kelgd koeesã la b maan sug neb ba yel. Sɩda. Tõnd ket tɩ yõkdb la sɛɛga tɩ ad Burkina Faso rata sugr yaa sug-kãngã la d na n lagem taab n bõos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deegd kosgã tɩ tẽngã gãand bãane Wẽnna kɩt tɩ d ra yiks d sũyã ne taabe sẽn wa n yaa yel ning fãa fo sã n tudga la loa wã bɩ la loa wã tall fo n tog n maane ne la loa sẽn segde. Tɩ yaa la laoog yaa tẽngã fãa n gãnega t'a rat boto la nedba a yenda rɩk tẽngã yelle n maan f meng yell n maan sũ-sãang yelle n tol n tʋ rɩ-beem ne neba taaba tɩ sãang paasda sãanga la wẽnda paasd sugre tɩ d nong n taaba nonglmã la bũmb fãa. Mam yẽ ra na n nongẽ la fo wala fo yaa sãabã rʋmda a yeelame tɩ rẽnd n bas f sɩ ya. La ona n kisg me. Ay, n pa kise me mi n bas f la sɩ. Ay, n pa kis kisga n pa kisg nede wala nan basam t'a albɛr baa mo ges f yele pɩ zaame mama sẽn tara yʋʋrã pʋdb t'a a bool fo. A beene wa sõma wala pa beene tɩ bɩ pa beene albɛr nengẽ wã wa yaa fo zĩig la be. Dẽnde m saam-biisi kɩbɛ wa la d sẽn da soglga ye ketame la beoog wẽn-taasg la a fitna wa lebg n wa kibɛ taab n paase la rũndã wã télévision wã wakata pidame tɩ d na n pʋʋse barka yãmb zĩ ne tõnd pĩnd-pĩnd n tall n tãag wotone neb nins sẽn kelgd b radio wã masd na n kẽ mooneg koees pʋgẽ rɩ loogr poorẽ kibɛ nins sẽn kete d na n rɩkame n pʋ ne.